Lomaasai aikeno nkonyek ildaikani 5 nabolu nadol ajo teneitu king'orisho ore ilarin 20 ooponu nemeetae olosho lormaasai. Keeku enkatini. Kake meeku enkatini toltasat moruo tinakata oota ilarin 80 amu ore ilarin 20 keeku ninye eiwuang'aka enakop sere. Ore elelero miatata entaisere teneitu ing'orishosho saai. Eji ore tinakata teneyieu olarikoni lormaasai neeku orgavanai toonkauntini ang naa lasima peegelu likae ayioni loonkulie ajijik peerik ilo osho lenye. Ore te Narok teniyieu eji duo nitum haki ajo ekigeluni nigelu olumbwani peeku deputy ji peeku orgavanai. Oyie kulo le Narok emibaare neretisho. Ore ilarin 20 ooponu, ilarin 20 ooponu teneitu king'orisho meitoki lelo tung'anak aayieu deputy governor. Keeku lumbwa ooku irgavanani nikiaku yiok deputy. Enkena ilarin 20 naa eng'ura ena video amu ekipuonu kenya ake aikilikuan. Teneitu king'orisho kelotu metaa yiok kishori deputy neya ninche governor. Nelotu metaa ore irkulie arin 33 ooponu kelotu metaa kishori yiok pee kiaku irministani neeku lena ajijik nigirara aagelu saai neeku ninche irgavanani naa ninche deputy. Nejia kinko kigira aishunye. Ore ilarin 50 ooponu keeku ore olarikoni sapuk lorikito te kaunti enye teneitu king'orisho naa oltung'ani orisho. Nikinepuni orisho nira ormaasani igira aoroki nkulie ajijik. Kegira olosho lormaasai aidaari. Emaing'orisho elelero. Embung'a entaisere. Embung'a entaisere. Embung'a sii entaisere. Embung'a entaisere. Amu ntae ake elotu enakop anya. Embung'a entaisere. Enaikash ninye oldia oltung'ani kake enaikash oldia lolee kake eyiolo ake ninye aibung'a olosho lenye. Oyie amaa naaji etorikoki yiok nikimin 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 ore ilarin 50 ooponu meitokini aata ormaasani. Meitokini aata ormaasani. Nanu oliki ntae. Kake ore ena gelare nalotu ena tenikimbung'a aitobiraki oo neshukunye orkiti neshukunye enkaji ormaasai aibung'a. Elelero embung'a entaisere amu eninyi. Elelero embung'a sii entaisere amu eninyi. Mintoki aisho ejung'i intae. Ayia amu ayia nalelek.